Uya kigima umwanjwa omorigereri omwaka iga o 2025 nigo togendete gotabanga happy new year ase kerenga kimbaka tonekinga omwaka oyo oigire stoko yoga mukoro kolenda bwana no mwaka moya togendete gochengera as chinsemo ao ne chinjira ao koime na isiko ya gusi ento mnagatembe tv asenza kyonga boigo na njeni ongereri bageriga kuwisheria happy new year ase ngenchondera litangane tomberanire ase embeo kuru omwaka oyo chagete lituko lia igoro na mangabere gakwanekiwa aschinsemo ao ime na isiko ya gusi omwanjwa omo ligereri aitwanya kabato kwariganira asenjira yobo ikirino ase ekionga ensa eyemo imagorobe ya lero usichinsa ibire imagorobe ya lero nje nigongoro kuharoni ototo nyangiri na kurwa ensa memanyirio nigakurukwa Wilson Makoli tugatirane goika mwalio. Ekionga chinsa ibere emagoroba ya lero niko tugocha kurwa se county ya Nyamira asitokumanyumna omobunge gosomo jumbe bwe bunge ya omobunge bwe county ya Nyamira gosomo umare bwe county ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi litukolera lero niganyara kaba gakwemukie getambukiro gyogosira abanyabyombe chinsa mecho asabo igo nyara kaba gakurwa egekuro egetindi ko mwamincha yobotumeki wa muliogo yogotindi na boigo gokora chisegi chiegenga roboti urwo nigo rwariganirwa no muri kito Paul Cup okara gukwana chinga kya bwatoka bokonye inseye kyombe kya ngava imeye ewadi ya sise wachiase kyombe kamanyaka ntabuna Manga House Welfare Association mu women representative we county ya Nyamira musibate Jerusha Momanyi wigonigo achiwatokera chitimu chonsi korwase chiwadi chonsi chia ebunga ya Borabu emepira yokogosorelia. I have empowered 15 clubs of football to the 15 clubs. I therefore hand these balls to you as you toss them up. Okwanekere kyo nigo alire eiranga nachikunyara kabaga kogendera gokora emirimo yawe bwekera nume county ya Nyamira aso mwako igatebere kerenga kiaye kenene nigaringete gukora chisegi chiegenka. Mimi kama mama yenu ile kazi kidogo ambayo inapatikana katika ofisi yangu lazima niifanye na tena niifanye kwa ukweli. Kwa hivyo kama mama county, hiyo ndio campaign ambayo tutaendelea hata kwa mwaka mzima kuongea juu ya gender based violence. Kuna hata wafulana, watoto wetu wafulana wamedhulumiwa, hata kuna wazee wamedhulumiwa katika manyumba, lakini kwa sababu wanasema wao ni wazee hata waongei. Nyinyi kucha come out muongee, kwa sababu kuna wale wengine hata wamekunywa madawa ya kulevya, wameanza kufanya yale maneno hata culture yetu hairuhusu. Ukwana boigo Jerusha nigo aganiria abana bekegoliegeke na nene balia bare ase chisukuru wotangwa na boigo gwetanga kurwasa botumeki bwa maliogo yogotindia egento atebire nekebe onya koigweto nywa madawa bose botagete monywe inuga chimonywe karamu abaira bataba nene talie kere bara bake ayunya ko besiororia sako bagochia ekiara eba ntuli na acha nayi, lakini mwana bokina we need them to grow because our country also needs young men. Na abali bako gotako nya kogota gochiaria tigabatige na abana bake bakinde na ande manya abantu bako onia madawa ya bachagete na bataba nene. Please when you get them abuna abantu tobugana na gotini na bara kweli na sinsema ya siasa nigo agendere ko bagakobolia serikali gokorera abananchi mirimo ya habo bwikirano na nene serikali ya county ya Nyamira miaka 5 inki gosege kogera no ne taye tari kororekana ngai beza chigo chiya development ina riswali tu abiri tonya kwebolia matuka mangi Jerusha boigo nigagendere ko bagakugira nga nigo arachikunyara ko bagakoigwerio giria abanyamira asokumagania gusuka mutuge siasa eginto kolengana mo n'abananchi korwa sorgonkoriga boigo bagendere ko bakomoa omoyo. Nakumbuka enzi za Mzee Nyagarama marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Nyaribo alikuwa akisimama akisema ya kwamba the governor hayuko tayari kufanya na yeye kazi. Sasa hii ni yeye ako kwa kiti. Amefanya nini? Na vile tunaendelea tunaona miaka miwili imebaki mitatu
hakuna maendeleo yatafanywa, maana amekuwa kisuizi. Tolege sunte intogoro togoria ole tobora bumanga intogwanja boigo baita biro mokungu akabana amaibere abegaba na ya Nyamira County abakungu kurangoga era ondie na intungo tacha tolekero kyo tali baigo mose kogenda ando sieso mokungu ale gavana emoko nyore bintu bire bitencheti bibwe kaini so wana moroche ngonto kuna kanyara machimu na tocha wakanya ginko ripoti rigeta sini kya wanjete kya Gatembe kurugigaiga imechinseme chiga cha manga ebunge ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira nchiko ngoro kwa Polycarp Okara Mjamono kigima mulikito Polycarp Okara noroboteru ase enjira yoboikirano tokorena wika ase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo abamenyi be bunge yuri tukolia lero banyaka bagwesokia na gwichire chipasa cheche form ase banyara ko babakuru ko bolia muna ekiganja kya NGCDF kenyara ko bage gutigara elinde kegendre gokonya na gusira amasomo buna kyabirige gusira emirobulende kurwa bumagega boigo nigo banyare ko bakogokera egetambo kirekyo chingaki emirobuli agenda tekona kiwa igoro gosamagega yo kwigurwa gwichi sukuru eiki egocha roboti uruo nigo rwariganirwa no mulikito Julia Kerubo Ngakia baibori bagendete kuyoroberia aborokigwa kwirana chiskuru niga bamenyi be bunge ya Kitutu Chache South bagokero mu bungo bomoske Anthony Kibagendi asogo chakyo moroberio bwo kwena na chibasari eri abana baba bagenderere ne chisemi Jumbe Anthony Kibagendi with office ya NGCDF Kitutu Chache South program ya basari sinja cha kalero ebituo awas ward cheto isano in Kitutu Central Ward Nyatieko Ogeka Nyakoe and Boksero Ward ebituo ibire 11 asiri tukolia lero na mambi Juma na aro togenderete shughuli ya nalia koera Chase basari itoyo muchumba Kibagendi yandusiria atambe kera bunande igari mbwate sida nindwate sukari pressure arthritis batekere Kibagendi ankonyire basari yaya orangeire munande nanga ekeno nzukiri ekyaga ndiko inyara. My name is Nyakinda Ogeta, the Vice Chair of the Council of Elders Kisii County. I'm very much proud with our MP, Mr. Anton Kibagendi. The way he's distributing the bursary forms is very much okay to us, and we are very much proud because we are staying in Kitutu South constituency as one family. Nonya naboniga bamenyi abo baboria serikali yanene gotarusia kiombe kya NGCDF gekogera kia basirire na kubakonya nene aso okwira abana chiskuru ngongoro ku Vincent Kebaso n'umwana unyancha amaga isitotene ina skuru ye magega umupangirio oyo bwo muchumbe gore buya mangana ya CDF gente getanga ninje ngora ateba njere nyigwete nge bataite ko yorusia ngokora bara magoso oyo takeire ko boro buna intu abanda bato kore gasie yanke ngoikere gente kigia tokonya. For the central government, I saw some of our people and some other departments of the government and individuals saying that the bursaries should be removed, but that one I don't think is fair with us. Because here down, most of the people are vulnerable. They need a lot of money and they need to be supported. Na serikali kuu pia tunaomba wasitoe hii basari kwa kuwa inatusaidia hapa chini. Watu wengine hatuna uwezo na tukipata hii kidogo itatuboost tuko ili watoto waendelee na masomo. Ni gobono abamenyi bensemenyo babori gwesokia na kwerikia somoroberio yo aseboigo bamotogyo mu bungo bo Kibagendi asega singia agendrete kubakorera. Songo saba abantu baminto ba Kitutu Chache South mocha asobonge ebasari yeye ekoligereria nga umuntu oli bwatokogani the needs bali babale need in the society na vulnerables in the society. Ngenja orokiri iganya sa momentere nani to momente myakita ronya ni kum agenderere
kiagera ngo tokonya ale buna babande utetete kuinyara. Koripoti Getaseni Kiagetembe TV korwa sebunge ya Kitutu Chache South Editarian Julie Kerubo. Biamono mulikito Julie Kerubo norobotiru asenchira yabokirano togernoka ase ebunge yabonchari ewodi yabugyakumu kobwa mono ase kenyero kya nyauno nigo eamate iyo mwaka Samuel Osiemo oyole omo gosomete no balema kobwatekana amo no kugwira gusokonyoro mbasokano ase anyatoka bakuwera ligena na igo kwikira bono iga nigo abwate omochanda bwechinda samaboko na mogorae na igo nigo atakonyara kobaka kwenyara mono nigo amate anyarakabaga gwesokia na gusaba anyarakabaga gusirwa ase chinjira ao na balia babwate omoyo muya bwobokonyi omolikito Brian Nyakundi nigatoligandia oroboti oru asenjera yobwikirano Eye nero enka yomugaka Samuel Osiemo Onditi kurwase ekenyoro kya nyauno ekyo kegotoka ime ye sublocation ya Bogyakumu ime ye bunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii. Omugaka oyo nigo amenyerete amakongwa mange egati yabo chinda ekyo kimoliete amaguru amo n'amaboko boigo nigatabwati ase akorara kiagera nigo enyumba yae egotwa kiagera amabati onsipi nigo abochogete korengana na Vincent Ratemo oyole eyamate ya familia yo nigo aganirie abantu bokogania okuya wesokia na gokonya efamilia yo ekiagera bwati endagera bakolia na boigo ase bakorara nigo boigo aburirie obokonyi uchiase omwana bwe familia yuo okora amatemwa yekerasi ye 12 koligerigwa ekebarua ekyo kerakonye gusira efamilia yabo jasa marieta nengoro kwa Vincent Ratemo aiga asitore ase nyombe eyo mwamatawane bona rende obokonyi totagete una morochi ega nyomba stoi karasite enyomba igerete tebwati mabwati mugaka sakurara no nyene ndagira ye bakonyora bakoria mabwati asibakorema no nyene bibarua mbali gosoka umwana no arisikana akarete sukuru akara baka form 4 okoragera kwae amo ne familia nigo boigo ekoba egasiankongu ekiagera omugaka Samuel talikonyora gukora emeromo ende yonsi buna omwanoe oyukorokwa Edwin Osiemo akoerera nze se amaletangoro kwa Edwin Osiemo oyo ndaro msominto nze bunangine teiga na bando cyo mugaka oyariga ndo asomede school 1-2 bibarua byabulire ase igongo ngo bakirambe amana ase gocha to support odo moyange lakini ono mwako mndachinda chiarire for long ase igongo bakurira akyabarai Simbalati Ismail na Charles Onjoke to bwata kabako na bege somo ngako yakorara mabati taiyo tabwati getanda akorara ase ngo bakira akitoikang nigo bono efamilia ye ekobolia abagambi na boigo abantu bokogania okuya babakonye amabati batubere enyomba yabo na boigo kende gionsi kera bakonye ase amagimabo buna akoerera Stella Nyanchama oyole ngina Samuel Osiemo Onditi Stella Nyanchama umwana uno yone imujanda watkinda cya munyari nande musumia oyo nde omungu anche komo konya ga tunandega nabondo chinga mo singire nango korana na tamirwo chesimule nonde kwesi muri ko moko beka namo ga kimonkonya ngiwe ngento magonkonya na mabati omungu smile onkonya mabati nakendi kyasi na unarilo chesimule Yinko ripoteli egetaseni Kiagetembe korwase ekenyoro kya nyauno yegotoka ime ye sublocation ya Bogyakumu ime ye bunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii Eliataliane Brian Nyakundi
Wiya mono kigima mulikito Brian Nyakundi na robotiru ase enchira yobwekiranu tatigalete ase county ya Kisii nigo omo senator bwe county ya Kisii omo Richard Mumaima Onyonga agendere gusingerera igitambugiro kiaye na kwegerera gusina kwegerera igitambugiro kiaye yogutekirana ase omuyega alright no muraibwense ase amagajo bomanya bo muraibwense gusachechroje ime ye county ya Kisii kolengana no senator Onyonga nigo muraibwense musike William Ruto ataraikirania amagendero nechi chiranya tokabaga kuriera abakenya na igoti yarenge buya sere gwikirana ase omuyego yo gekwera kende ngiyo agokerete omwako yueta kubomono asobora ibwaye omoko omuraibwense omoske William Samoei Ruto. Singeweza kuwa kwa sherehe ambayo ilikuwa Kisii kwa sababu Mheshimiwa Rais tulikuwa tumemuuliza wengine wetu kuwa wale watoto ambao wamekuwa wakidhulumiwa wameshikwa ambao haki zao zinadhulumiwa waachiliwe. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa William Ruto tena kwa heshima sana, with a lot of humility. Your Excellency, this country is bleeding. The people are not happy. Talk to stakeholders, engage all the teachers, engage public servants, engage your provincial administration, engage retired officers of government. They will tell you how you stabilize the ship. Manjumo ligirigwe kirabo nigo tokugenda omotimoko mokeigo tokiranya kabatoka na mange na igo nigo ngutiga ase amagoko yomugaka ocho nyambasora anyakabaga kwa obosemi bwagatembe tokwirana tunyakabatoka nyara mange ase kionga chinza ibere margo bayalero Bagaka ninjo ninjo retembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo ine tange ngomba ne nyomero mono jinoke ama intamero motemo itana kuna kiukiamo genda na marage chogi abon mwamono uchiaba abane nyombe yemo ya ya bonjali bugiakum tuwato kisano tukatwara na monoji na bande mbaro wone mwa monoji na abantu bali kolenga tangeri mo baigweta batunga kyo sabe ko mwa monoji bale tangeri ngomba ne nyomero monoji no kiama ntemeruke na makona motemo itana na marage choge kuna kiukiamo gene ege choge kike ege choge sina kali sto endo be maliro sana saba nduri bale ko utendo be basi wana wana kubika matoleka kuna ngapi ko baita bona na arali wano marage choge marabye bona marali anda kwanza kabisa aliye ngombe ne kwa dorobere basi ntemeruke na kuna marage choge na motemo itana nabo igabwano yatwakire bonjali Bagaka ninjo retembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Usie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono kuchingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Bia mono kimo mwanchwa mo ligereli senga choko enda kwa mwana intu na ende karibu tonya kwa toko enda ne kionga chinsa ibere kusenseme ya kabiri kionga chinsa ibere tokirana kuika ase county ya Siaya nigo litukulia lero
omurai bwense omoske William Ruto na boigo omurai w'ikiama gia ODM muske Raila Amolo Odinga na boigo omurai bwense ya Buganda muske Yoweri Kaguta Museveni banyaga bakumirana ase omuyiga bugocengera egekoro gie chinsemechyo ke gotekigoro ya okomenya kwa bamenyi ba Luo Nyanza ase omurai bwense omoske William Ruto airali bagaria bene na gokwanira igoro yeganga yomurai bw'ikiama gia ODM koba omunyakerogo bw'ekiombe gia Africa Union Commission kolengana no murai bwense omoske William Ruto nigo anyatuka bagakorgia obosemi kurwase omurai bwense ya Buganda muske Yoweri Kaguta Museveni magigaya na goikia erieta riaye omoske Raila Amolo Odinga mutwe muna omurwaniriri borogongoro iga asekero kia Africa Union Commission obacholi borachi gokoreka omotienyi okabere omwakoyo. This celebration also confirms to us that our quest as a region, as East Africa, to put forward the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga is the correct thing to do, because the Right Honorable Raila Odinga is not a candidate for Kenya. He is a candidate for East Africa. And before we rolled out his candidature, we went to Mzee Yoweri Kaguta Museveni as the elder of our region. We spoke to all the East African heads of state, and we confirmed that we had the right candidate with the right credentials to be able to champion the unity, the progress, and the success of Africa as a continent. And so far, we have seen tremendous progress and enormous support for the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. We are confident that his credentials, that traverse many areas, his proven track record as a Pan-African, as a foresighted, uniting factor, is going to be of immense value to our region in matters of ensuring that our region is peaceful, managing the different conflicts in our continent, building on the success of East Africa to build trade, investment, business into the Africa Continental Free Trade Area and create one big market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We are very confident that the successful bid Manchumo ligari tokera na wika ase county ya Busia nigo abasa bekiombiga Chelsea kurwanseme yugo sekati ya Chelsea kurwanseme yugo se county ya banyaka bagwesokia litukoli na kugania serikali kosokia gosikwana kinga abasa banya kabakubugatwa gosikoba abducted ngonyara bali koba abagotoka naboigo nigo banyaka bagotabana ni barachike kwemgetambukero na kugania omo bwensengima kobwa monono ane kyombekeria ICC gose International Criminal Court naboigo abanyanyimba wa International Police koane kyabuna abasayabo ngo toka bale boigo nigo baganirie gose nigo baganirie ebitambukero byo kotenenigwa limo lyoka. We are demanding the release of the people who have been abducted since June. We are going to call for the FBI working hand in hand with the Interpol. We will be writing officially to them since the government has denied any involvement of abductions. Today we are going to stand firm. Tungeambia government wale watu ambao wameshikwa waachilie. Waachiliwe.
na gukorera mwanjo morigererio monto yomo nigo asire ogima bwaye asomba sokono bwe para oyo nyara kabago kwa renki wa chinsemo chekeru yogoya ime county ya Kirinyaga chingaki abantu bande batana bari banyaga bagotigerwa chingoma chintindi na bali banyaga bago bakonyora chingoma chintindi banyaga bakoiro gwikasinya gitari ya Kirugoya ase abanyimbo bachakire kwenekia obotuki igoro yomubasokano yo. Tukiwa kwa ofisi tulisikia watu wakipiga nduru. Tukatokea tujue hii nduru ni ya nini. Alafu tulikuwa tunafikiria ni watu, kwa sababu tumepakana na hii mochari, ni watu wanapiga nduru huko mochari, watu wanalia. Alafu wakati tumekuja hapo kwa rami, tukaambiwa ni ngari ambayo imehijakiwa na watu wanaenda kupiga nduru, hata mama mmoja ameruka. Sasa kwa sababu kazi yetu ni uokoaji, tukaenda sasa tuone kama tutaokoa hawa watu. Alafu tukakuta huyu amekufa, tukaambiwa kuna mwingine hapo Kirogea Boys ameruka. Na huyo tukaona akawai, tukaita ambulance ikakuja ikamchukua. Na inasemekana hiyo gari imeteremuka ikiwa inaangusha watu, ambapo imeenda kusimamia sijui huko KTI. Hii gari ambao tunawapea heshima ni watu wa 4NT. Tunajua ni watu wanakuanga na nidhamu. Hatujui ni nini imefanyika, ambapo serikali wamefahamishwa na wameanza kuchukua ile hatua ambao ndio inatakikana. Biyamono kima mwancho muligere sengencho kwaba amo na intwe anse kyonga chinsa ibere magoroba ya lero abuno to kolera ansame ngentangani kolende asantamende kuchitore komirana no munyegitali korwa World Fit LD Center Dr. Kena Mose tanyaraka bato kuligereria igoro yokomenya oku yake bochenu igoto nyaraka ba togogosuka gochiere bali bonsi banyaga bagotobwati ase mutandao o YouTube Getembe TV and FM mutandao o Facebook Getembe FM na boigo mutandao Twitter na TikTok na boigo bali watu watia ya mase ya mo as TV chino na boigo no anyene semeli ya Zuku ase imenaisko ya ugusi ya imenaisko ya Kenya ngambu yamone sengenjo mugendere te kobugatia na kurigeria emirobiri ya Getembe TV nje nigongoro ku Haroni Ototo nyangiri kurwansa mimenyerio ni gakoro kwa Wilson Makoli.